Mantap. Oke teman-teman, kembali lagi di channel saya Warga Net New. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya dan teman saya akan mancing spot ikan kepek ya. Ini berada di daerah Karangpoh, masuk di wilayah Tempel ya guys. Saksikan terus keseruan kami memancing ikan kepek di sungai. Seperti ini tempatnya. Medannya sangat istimewa ya guys, kayak di pergunungan. Coba lihat. Hati-hati mas, enggak berasa. Ini ada di sini. Tempatnya jarang diambah sama orang-orang ya guys. Jadi saksikan terus keseruan mancing hari ini. Seperti ini spotnya, bisa dilihat. Mas Kunjung, lanjut. Baru mencoba dapat ikan apa mas? Ikan pari. Wader pari ternyata, mantap. Wah, banyak ularnya sini. Wih, kenceng ternyata. Wah, kebatik bos. Wih, ternyata uceng, modelnya banter ternyata uceng. Wah, payah. Dapat kepek bos, alhamdulillah. Lumayan besar ya.
water bos, alhamdulillah. Wis. Water pari, Ikan pari. mantap. Mantap. Ambil gambarnya itu loh mas. Apa itu? Mantap. Kepek. Jos. Ini pas nunggu aku ora lemah. Iya. Ayam iki mau madang iki, Dik. Arek Agus mau. Wong aku tak nunggumu ngene iki tak golek. Lek wis to. Langsung iki kok aku tekan nggon iki langsung angkat ngono lho. Wis. Water bos, alhamdulillah. Oke teman-teman, karena perut sudah mulai kelaparan, keroncongan. Kebetulan tadi saya dari rumah beli nasi 2, nasi padang. Oke, kita tinggal makan dulu ya guys. Saksikan terus. Mantap. Ayo. Kita makan dulu, guys. Nasi apa mas? Nasi padang. Nasi ya. Udah cuci tangan belum? Udah. Oke. Lauknya apa mas? Ikan lele. Wah mantap. Tapi udah dikeruk semut ini. Wah. Lanjut. Oke guys, kita sudah selesai makan. Dan coba spot yang di bawah, mudah-mudahan ada ikannya. Lanjut, mantap. Mantap, bro. Mantap. Wih, kepek man. Water, bro. Mantap. Wais, alhamdulillah ternyata water guys. Mantap. Wais. Kepek bos. Alhamdulillah, mantap. Wah, anyar kok. Lalang. Untung lagi mas. Wais. Mantap bos. Kepek, bro. Ini ya guys, hasil mancing di Sungai Tempel. Dapat ikan kepek, wader pari, wader, dan selalu ada ikan uceng yang selalu menemani kita mancing dimanapun, yang sering mengganggu, tapi nggak apa-apa, disyukuri aja. Oke teman-teman, kurasa sudah cukup ya waktu hari ini mancing sama teman saya. Terima kasih yang sudah mengikuti channel kami. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.